sangat. Nabi makan sikit, banding kita sikit-sikit makan. Beza itu tuan-tuan ya. Tapi bagus nih loh, keren bahasanya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program Ngaji Bareng. Dan semoga kita semua tetap sehat dan penuh dengan kebahagiaan, pun juga keluarga kita tambah romantis dan juga dijauhkan dari penyakit, dari malapetaka petaka, sehingga rezeki yang sudah ada ataupun katakanlah bahasa kasarnya uang yang sudah kita miliki itu tidak digunakan untuk berobat ataupun tidak digunakan untuk hal-hal yang di luar keinginan kita ya. Karena banyak kadang kita itu susah payah ya bekerja, terus susah payah untuk mencari uang, tapi ternyata setelah uangnya didapat kita itu jatuh sakit, kita itu kena musibah, kita itu kecelakaan dan lain sebagainya, sehingga uang yang kita cari itu cuma dibuat berobat ya kan, tidak bisa digunakan untuk menambah uang yang kita miliki ataupun disimpan katakanlah untuk biaya anak sekolah ataupun biaya anak untuk membeli kebutuhannya, karena kita itu dihadapkan dengan penyakit ataupun musibah dan sebagainya. Makanya ada kata-kata itu manusia itu aneh, dia itu rela berjuang mati-matian untuk mendapatkan uang, dan dia itu rela membayar sebesar apapun untuk mendapatkan kesehatannya. Dan itu memang betul sih kalau dipikir-pikir seperti itu. Kita waktu sehat itu kerjanya terus, nggak kurang istirahat dan sebagainya, sehingga kita jatuh sakit. Ketika kita itu sakit, maka kita menghabiskan uang yang banyak dan kita itu tidak merasa tidak merasa takut kehilangan uangnya demi kesehatan kita kembali lagi seperti semula ya. Itulah manusia. Dan saya kira sudah banyak cakap ya, ngajinya belum sudah banyak cakap Cak Open ya. Ya udah kita mulai ya. Link aslinya ada di deskripsi ini, saya ambil di Tazkir Ustadz ya. Silahkan ditonton dan di subscribe channelnya biar tambah besar dan juga tambah semangat mereka untuk men-share hal-hal yang positif ya. Terus bagi teman-teman yang mau ngaji bareng bersama saya, seperti biasa jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Contoh-contoh antaranya kalau kita tengok peribadi Nabi, kita boleh tengok akhlak Nabi pada diri baginda sendiri. Nabi ni tuan-tuan, dia handsome. Ini sepertinya video lama ya. Iya, Tazkir Ustaz ini. Handsome. Nabi seorang yang handsome. Dalam hadis sahih ketika Nabi balik Isra' Mi'raj, Nabi menceritakan tentang perjalanannya Isra' Mi'raj. Dan Nabi, salah satu Nabi yang Nabi jumpa adalah Nabi Yusuf. Yusuf. Dan kata Nabi ketika menggambarkan Nabi Yusuf ni dapat separuh kecantikan. Ada ulama yang menafsirkan cerita ini, kisah ini, apabila Nabi sebut Nabi Yusuf tu separuh kecantikan, maknanya Nabi Yusuf ni terlampau handsome, maknanya separuh kecantikan manusia duduk pada Nabi Yusuf alaihissalam. Tuan-tuan campurlah Aaron Aziz, Rosamno, Saizi Sam, Ustaz Don Daniel, apa campur semua, Syam Kamikazi, campur semua, baru separuh pada wajah Nabi Yusuf alaihissalam. Tetapi kata sebahagian ulama lagi, bila Nabi kata dia memiliki separuh kecantikan, itu artinya Nabi Yusuf tu baru separuh daripada kecantikan Nabi SAW. Sebab Nabi punya cantik lebih cantik dari bulan mengambang. Kan sahabat-sahabat banyak kali tengok muka Nabi pandang bulan mengambang, tengok muka Nabi pandang bulan mengambang. Ya Rasulullah, Tuhan lebih cantik daripada bulan.
Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Macam-macam lah puji-pujian sahabat pada Nabi. Nabi handsome. Maknanya orang kalau muka pecah rumah, jangan dakwa jadi Nabi. Muka pecah rumah nak mengaku jadi Nabi, tak sesuai. Nabi mesti handsome. Sebagaimana Nabi kita memang orang yang sangat cantik. Kemudian Nabi juga seorang pembersih, sangat bersih, luar biasa kebersihannya bagi zaman itu. Dan Nabi ini sangat menjaga kesihatan. Sangat menjaga kesihatan. Nabi ini kalau istilahnya orang sebut, dari segi makan ni Nabi makan sikit sangat. Nabi makan sikit. Banding kita sikit-sikit makan. Beza itu tuan-tuan ya. Tapi bagus nih loh, keren bahasanya ya. Kalau Rasulullah itu makan sikit, kalau kita sikit-sikit makan. Bisa aja Ustaz ini ya. Oke, kita lanjut ya teman-teman ya. Nabi makannya sikit, kita sikit-sikit makan. Terutama kita lah orang Melayu. Kalau tak makan namun bukan Melayu lah. Kalau tak makan je kerja. Sampai ada orang buat analogi, orang Melayu ni dia berbeza dengan orang Cina, orang India, orang putih. Bezanya dari segi apa? Ada setengah orang di negara kita ni, bangsa tertentu, kalau dia seorang, dia suka membaca. Kalau dia duduk berdua, dia suka travel, mengembara. Kalau dia beramai, dia sibuk nak menjajah orang. Itu ada bangsa jenis begitu. Tak sebutlah benda rakaman kan, payah kita kan susah. Ada bangsa di negara kita ni, kalau dia duduk seorang, dia suka kipas, dia panas. Kalau dia berdua, dia main judi. Kalau dia bertiga, dia meniaga. Ada bangsa begitu. Ada bangsa lagi negara kita ini, kalau dia duduk seorang, dia makan sirih. Kalau dia berdua, dia mabuk. Kalau dia beramai, dia berebut jadi bos. Ada. Tapi orang kita pula, kalau seorang, dia tidur. Kalau berdua, dia mengumpat. Asal beramai, nasi ganja. Asal ramai makan. Asal ramai ngetih. La ilaha illallah. Dia tak boleh ramai. Asal 2-3 mau teh tarik. Dia tak boleh ramai. Dia kenduri manja. Orang kita lah. Berbeda-beda ya, macam-macam orang karakter ya. Tak minum air dulu tanya. Ustaz minum air, jom minum air. Ustaz ni nak makan, mesti makan dulu. Beza kan dengan Nabi. Nabi makan sikit, kita sikit-sikit makan. Beza, jaga kesihatan sangat luar biasa. Iya betul, pola makan ya. Itu untuk diri dia sendiri, tak perlulah saya ulas panjang. Nabi ini dari segi kelakuan, tingkah laku peribadinya dengan para sahabat, orang-orang yang rapat dengan Nabi, luar biasa. Dengan isteri, luar biasa. Tak perlu saya ulaskan lagi, kerana dah banyak kita mendengar bagaimana Nabi dengan para isteri-isterinya. Sangat romantik. Tak pernah kita jumpalah dalam sejarah orang paling romantik seromantik Nabi. Hinggakan isteri-isterinya itu semua dipanggil dengan gelaran-gelaran yang sangat bersifat romantik. Oh, luar biasa sungguh junjungan Nabi kita ya. Nabi romantis, dengan para sahabat, oh sangat menjaga maruah. Hubungan mereka sangat rapat. Bayangkan Nabi ni dia punya akhlak dengan kawan. Perasaan orang itu pun dia jaga. Perasaan orang itu. Allah. Maksudnya begini, pernah satu ketika Nabi diundang makan di rumah seorang sahabat. Sahabat ini baru kembali dari merantau, bawa buah-buahan yang agak pelik dari luar. Ada setengah riwayat kata limau. Limau ni benda pelik lah di tanah Arab. Jadi limau tu dia bawa macam kita lah, musim-musim kau ni Pak Coy ni banyak limau kan. Bila dah terlebih banyaknya, ajak orang makan, panggil orang. Jadi sahabat ni panggil Nabi makan, ajak sahabat yang lain. Nabi pergi makan. Sampai di rumah, Nabi ambil, Nabi rasa. Sahabat yang lain tak berani usik selagi Nabi tidak usik. Tadi Nabi tak ajak. Nabi makan. Makan. Sahabat pelik tengok Nabi tak pelawa, sikit pun tak pelawa. Nabi senyum seorang. Oh sedapnya, nyam makan. Oh. Sahabat kata, dia ajak orang makan, dia makan seorang pula lah. Semua senyap saja lah. Habis makan, Nabi salam tuan rumah, semua balik. Dalam perjalanan balik adalah 2-3 seorang sahabat yang berani. Ya Rasulullah, ajak orang makan, dibantai. Makan seorang, bagilah sikit nak rasa. Nabi memberitahu, bukan saya tak nak bagi. Awak tahu tak buah tadi masak? Kalau saya bagi korang semua makan, korang tak pandai kontrol ni. Muka nak bagi senyum.
Nanti tuan rumah kecil hati. Kita makan Betul. buah dia baru datang jauh-jauh. Masam-masam kita kutuk apa kan, kecil hati dia. Ini Nabi punya perangai. Dia boleh makan buah masam, dia boleh senyum. Tuan-tuan kalau nak tahu boleh jadi Nabi tak, balikkan beli buah limau masam-masam, jeruk kelubi ke apa ke, makan senyum. Oh kalau bolehlah apply jadi ganti Haji Kahan. Makan masam boleh senyum. Allah. Kan kita kalau masam lah. Oh, Iya gitu ya. Tak tahan betul. Dia boleh senyum lagi. Makan gitu. Masya Allah. Orang kita kalau kadang tetamu ajak makan tuan rumah ajak, sila-sila ni durian musangking. Oh no, tak boleh angin. Oh ini bahaya ni, kolesterol ni, angin ni. La ilaha illallah. Dikutuk-kutuknya rezeki itu. Tak nak makan sudah. Iya. Beda jauh ya dengan Macam-macam benda. Tak nak sudah, jangan kutuk. Tengok Nabi masam pun masam lah, mantai saja. Gitu. Jaga perasaan orang begitu halus. Ulama sehingga membahaskan antara ini 4 bulan ini, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram dengan Rejab ini, mana satukah bulan hak paling afdal sekali? Banyak di ini Ustaz Badlis atau Ustaz yang lainnya kok kayak beda nih ya? Ini satu Ustaz apa beda Ustaz ya? Tolong komentar di bawah ya teman-teman ya. Bahaskan kata Hasan Al-Basri dan juga sebahagian ulama dalam kitab Lataiful Ma'arif. Satu orang kayaknya. Antara bulan-bulan tersebut, dimulakan bulan itu dengan Muharram, ditutup dengan Zulhijjah. Maknanya Muharram pun bulan suci, Zulhijjah pun bulan suci. Antara mereka ini ada kelebihan. Kata ulama, bulan Ramadan dia ada goh dia kerana ada Lailatul Qadar. 21 sampai 30 ni time dia Lailatul Qadar. Tapi suaranya ini suara Ustaz Badlis, cuma yang membedakan tanda hitamnya yang di pipi ini ya. Kayaknya seperti itu. Apa saya memang kurang teliti dari kemarin ya? Zulhijjah dia ada goh dia. Antara 9 sampai 13 Zulhijjah itu time orang sibuk dengan haji dan juga korban. Ada kemuliaan dia. Dan Muharram pun ada goh dia, iaitu pada 10 Muharram ataupun Ashura. Itu banyak peristiwa bersejarah yang berlaku. Sebab itu gabungan Ramadan, Zulhijjah dan Muharram ini tak boleh dipisahkan. Dia adalah rangkaian bulan-bulan yang sangat dimuliakan. Sebab itu keistimewaan lain bulan Muharram, sebab dia dinamakan sebagai Syahrullah. Ini tak ada pada bulan lain. Sekarang bulan Muharram ya. Afdalus siyam ba'da Ramadan Syahrullah al-Muharram, wa afdalus salah ba'da al-faridah salatul lail. Nabi sebut sesungguhnya puasa yang paling afdal sekali selepas Ramadan adalah puasa pada bulan Allah. Apakah bulan Allah? Muharram Nabi sebut. Dan semayang paling afdal selepas fardu adalah qiyamul lail. Hadis riwayat Muslim. Jadi bulan Muharram ini banyak sungguh kelebihan. Dipanggil dia dengan bulan Allah. Dan dalam saking mulianya ya. As-Suyuti, puncanya bulan Muharram ini dipanggil bulan Allah sebab Muharram ini dikatakan satu-satunya bulan yang diletakkan namanya selepas datangnya syariat Islam. Dia bulan-bulan Arab ni ada 12. Ada Zulkaidah, Zulhijjah, Safar, Ramadan. Kata Imam As-Suyuti dalam syarah Suyuti ala Sahih Muslim, 11 bulan yang lain namanya itu dah pun wujud sebelum zaman Islam lagi. Zaman jahiliah dah pun wujud. Ramadan itu walaupun bulan suci dalam Islam, tapi Ramad itu dah wujud dalam zaman jahiliah. Masuk Islam diteruskan saja nama. Tapi Muharram tidak. Lepas Islam datang, Allah gantikan ada satu bulan yang lain dengan nama Muharram, dan Allah sandarkan pada dirinya sendiri, iaitu Syahrullah. Dan kata setengah ulama, dinamakan juga Muharram ini Syahrul Asam, iaitu bulan yang sunyi. Sunyi sebab tidak ada sebarang konflik peperangan pun pada bulan Muharram ini. Sebab itu kalau betul orang yang berjuang di jalan Allah, para mujahidin, sepatutnya bulan Muharram dia berehat 1 bulan. Tapi sebaliknya hak berlaku, sama ada di Syria atau kawasan-kawasan konflik yang lain, pertempuran tetap berlaku. Jadi kita boleh nilai sendiri perjuangan mereka itu ikut agama ataupun tidak. Kalau dia orang hak mujahidin jihad fi sabilillah,
dia akan hentikan dulu gencatan senjata 1 bulan sebagai menghormati bulan Muharram itu. Sebab itu sepanjang bulan Muharram ini, antara amalan yang sangat terkenal dianjurkan oleh agama kita tidak lain tidak bukan adalah amalan berpuasa. Afdalus siyam ba'da Ramadan syahrullah al-Muharram. Tidak ada puasa yang paling afdal lepas daripada Ramadan melainkan Muharram. Dan kita digalakkan berpuasa di bulan ini, lebih khusus lagi pada hari Ashura. Ada tinggal dalam seminggu kurang lebih. Ada satu hadis Ibn Abbas radhiyallahu an pernah bercerita, qadiman Nabi sallallahu alaihi wasallamul Madinah fara'al yahudi tasumu yauma Ashura. Nabi masa dia tiba di Madinah, Nabi tengok orang Yahudi dia puasa pada 10 hari bulan Muharram, hari Ashura. Nabi tanya, faqala ma hadza? Qalu hadza yaum salihun, hadza yaumu najallahu bani Israel min aduhum fasamahu Musa. Orang Yahudi ditanya oleh Nabi, hari ni hari apa hak kamu berpuasa ini? Dijawab oleh Yahudi, hari ni hari special, sebab pada hari ini Allah selamatkan Bani Israel daripada musuh-musuh mereka. Justru itu Nabi Musa berpuasa pada hari ini. Maka Nabi menjawab, fa ana ahaqu bi Musa minkum fasamahu wa amara bi siyamih. Nabi sebut, berbandingmu dengan aku hak lebih berhak terhadap Nabi Musa berbanding kamu semua. Jadi aku akan berpuasa dan aku perintahkan sahabat aku turut berpuasa pada 10 Muharram tahun yang mendatang. Hadis Bukhari Muslim. Allah. Sebab itu para sahabat dan juga Nabi sendiri ambil perhatian puasa Ashura. Ma ra'aitun Nabi yataharra siyamu yaum fadlahu ala ghairi ila hadha yaum Ashura. Nabi sebut, sahabat sebut, kami tak pernah tengok Nabi bersungguh berpuasa pada bulan-bulan yang biasa selain daripada bulan Ramadan melainkan hari Ashura, kata para sahabat. Sehingga Nabi sebut siyamu yaum Ashura, siyamu yaum Ashura inni ahtasib 'ala Allah ay yukaffir sanatil lati qablahu. Puasalah kamu pada hari Ashura, Nabi sebut, sebab aku berharap Allah ampunkan dosa-dosa kamu yang lalu kalau kamu puasa pada hari Ashura ini. Cuma peringatan kepada hadirin yang ingin berpuasa Ashura, jangan puasa 10 Muharram saja. Kena berpuasa sehari sebelum dan juga sehari selepas. Ini kaedah kita nak menjalankan puasa Ashura. Jangan semata-mata 10 Muharram. Kata Ibnu Abbas, ketika Nabi kita puasa pada hari Ashura dan Nabi suruh para sahabat berpuasa, ada sahabat yang komen pada Nabi, ya Rasul, bapa kita puasa pada hari yang mana hari ini orang Yahudi dan Nasrani pun turut mengagungkan 10 Muharram ini. Tak boleh ke kita beza sedikit dengan mereka, macam kita raih juga ke dia pada hari ini? Nabi menyebut, fa idza kana al-'amul muqbil insyaallah sumnal yaumal tasi'. Insyaallah tahun depan kita akan berpuasa bermula 9 Muharram, kata Nabi. Qala falam ya'til 'amul muqbil hatta tuwaffiya Rasulullah. Para sahabat sebut, tapi sayang belum sempat tiba Muharram tahun depan, Nabi kita telah pun diwafatkan pada tahun tersebut. Hadis sahih riwayat Muslim. Maka mudah ceritanya 9 Muharram puasalah juga. Lagi molek nak puasa esok lusa ni puasalah, tapi jangan tumpu pada hari 10 Muharram saja. Tujuannya sumu tasi' wal ashir wa khaliful yahud, itu saja. Puasalah pada 9 dan 10 Muharram dan berbezalah kita dengan orang Yahudi. Ini riwayat daripada Imam Al-Baihaqi. Masya Allah, itulah ceramah yang sangat luar biasa sekali dari Ustadz Badlisyah ya. Yang mana yang saya sangat ingat sekali kata Ustadz barusan, bahwasanya kalau Rasulullah itu makannya sedikit ya, tapi kalau kita sebagai umat Rasulullah, terutama umat akhir zaman, bukan sedikit makan tapi sedikit-sedikit makan ya, sedikit-sedikit makan ya.
Dan memang itu memang betul sih. Kita sebagai umat Nabi Muhammad di akhir zaman ini sudah banyak merasakan kemudahan-kemudahan tidak seperti zaman-zaman Rasulullah pada dahulu ketika kita mendengarkan sejarah-sejarah beliau ya. Dan kita apalagi zaman sekarang yang penuh dengan teknologi, Masya Allah, lapar tinggal tekan handphone sudah datang ya. Mau beli ini, mau beli itu, tinggal tekan handphone udah datang juga. Dan semuanya serba mudah, semuanya serba instan lah. Sehingga makanya saya itu nggak heran kalau sekarang itu banyak macam-macam penyakit, banyak macam-macam hal-hal yang sebelumnya tidak ada menjadi ada, ya itulah karena zaman sekarang itu serba instan. Ya, salimi saja, mie goreng aja ada yang mie instan ya, cepat dimasak gitu ya. Ketika kita malas untuk memasak nasi atau memasak ikan, kita jalan alternatifnya untuk supaya cepat bisa makan ya mie instan ya, mie sedap dan sebagainya. Kalau di sini seperti itu. Dan semoga kita semua sesibuk apapun kehidupan kita setiap harinya, sebanyak apapun pekerjaan yang kita perlu kerjakan, namun paling tidak kita tetap diberikan istiqomah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk selalu menambah ilmu, untuk selalu menambah wawasan yang kita miliki, sehingga yang pasti kita tetap mengharapkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Saya kira program ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.